Tou, deryer sa video la, mo ena enn rezon spesifik ki mo kont lamaltretans zanimo. E wi, mo avek mesen, me non pa avek lamaltretans zanimo. Isi, being an animal lover, mo la pou amenn zistis pou sa bann lisien ki bann dimoun pe tortire la. Ek avek boukou ransegnman, mo'nn gagn kont ki ena enn garson, kot li pe gard bann lisien dan so lakaz, kot bann lezot ras pe vini, pe tortir bann lezot lisien la, kot li ti kapav bien kit bann lisien la lor semin, mem ki zot lavi ti pou inpe difisil, me mo kone ki zot ti pou viv enn pli bon lavi ki zot pe viv kot sa garson la. San oubliye, isi la, mo pou amenn zistis, ek mo pa per pou dir kot bizin kas ples, nou pou kase. Alor, ena mwa ek mo bann kamarad, fransman, nou pa per personn, seki anvi ed nou, zot kapav rantre, me seki pa anvi ed nou osi, zot kapav ale, parski nou pa bizin zot si nou, nou leker ase pou ed nou, parski nou ena bann bon leker ek nou pou amenn zistis kouma nou kapav. Ek ankor enn zafer mo ti anvi dir zot ki bann zanimo, zot bizin konpran ki zot ena enn lavi ek enn leker parey kouma nou. Sof ki zot pena enn bon fason ki zot kapav exprim zot. Me nou, eyan bann imin, nou bizin sey konpran bann zanimo la. Se nou ki pou ed zot exprim zot. Parski ena boukou zafer ki bann zanimo kapav fer ek nou, nou pa kapav fer. E zordi zour nou pe trouve ki bann dimoun, zot pe kapav fer tou pou lapopilarite. Pou gagn inpe like, to panse to pou gard zanimo dan to lakaz ek bann fam pou vinn twa, we, to enn garson ki pe gard zanimo, pe ed nou, blablabla. E an vre, to pe tortir bann zanimo la, me sorry, to pa pou al lwin, parski nou pou fini koup twa isi mem kot to pe arive la, e nou pa pou les twa al lwin plis ki sa. Ek konsernan zistis animo, nou pou toultan la, nou pou toultan amenn zistis bann zanimo kouma nou kapav, ek sa personn pa pou kapav anpes nou fer li. San oubliye, mo pou redir, wi, nou avek mesen, me non pa avek lamaltretans zanimo. Mersi, bonn nwi, bye bye.